بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. АллахӀ Дала массеран а вай марханаш Дала къобал дойла. АллахӀ Дала окху мархи баттахь хӀора буьйсанна жоьжахати цӀарах хьалхабуьтуш шен лайш бу-кх. Дала жоьжахати цӀарах хьалхадитинчарах дойла вай. ХӀара мархи батта чохь пайхамар хьадисехь ма-аллара, Ӏалайхиссалату вассалам, дуккха а диканаш, пайданаш бу, беркаташ ду. АллахӀ Дала иза беркаташка а, иза диканашка а кхача дойла-кх вай. АллахӀ Дала декъал дойла-кх вай хӀара мархи бутт бахьана долуш. Цул тӀаьхьа вайна юкъахь лелаш цхьа хӀума ду. И хӀун хӀума ду шуна аьлча, марха достар сарахь дӀатеттар. Къаьстина вай баккхийчаьргахь го вайна и. ТӀаккха цхьа хӀума ца дойуш болуш болу кегийрхой а, царна тӀаьхьа а хӀуьттий, цара бохург хьа а лоций, иштта Ӏадат хуьлу дӀадоьду и вайна юкъахь. Хьалха дуьйна тӀаьхьа вай Ӏадат хилла хьадогӀуш хӀума ду иза. И хӀун ду шуна аьлча, вай ма-аллара, марха дастарехьа сихо а ца еш, и тӀаьхьатеттар, молла кхайкхина валлалц собар дан деза, кхо седа хьан гучубаллалц собар дан деза. Суна арахь цхьа сер хета суна, жима хьалха ца кхайкхина те, жима тӀаьхьататта деза ас, Ӏаржаллалц жима собар дан деза ас бохуш, иштта цхьа тайп-тайпана хӀумаш ду вайна юкъахь лелаш. Вайна хаа дезаш цхьа хӀума ду, иза пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна беана болуш болу некъан нийса бӀосталла деш хӀума ду иза. Пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, беана болуш болу некъангахьа вайна дуккха а пайданаш, диканаш ду. ТӀаккха и марха дастар сихо яра пайхамар суннатах цхьа суннат ду. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь аьлла, Бухари, Муслим чохь деана цӀена хьадис ду хӀара. «لا يزال الناس بخير ما عجلوا الفطر». Нах хаддаза диканехь хир ма бу, марха достуш тӀехь уьш сихо еш мел бу аьлла. Хьажахь, нах хаддаза диканехь хир бу, ай даиман диканехь хир бу и нах баккха Делан элчано, и марха достучу хенахь хьо сихо еш валахь. ТӀаккха вай молла кхойкхуш вала. Эца маьждигехь «Аллаху акбар» аьлла, «Аллах» аьлла, цунна багара хьадалар царний бусалба саго сихо ян езаш ю марха дастар тӀехь. Цунна дуккха а диканаш ду Делан элчано, хаддаза диканехь хир ву аларо вайна гойту-кх цу чохь дуккха а диканаш дуй. Масалан, цу диканах цхьа дика ду, иза хӀун ду хьуна аьлча, хьалхара могӀаршкахь пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннат лардеш хуьлуш волчарах хуьлуш ву-кх хьо. Пайхамар суннатехьа сихо еш, и суннат денда, и сунната кхоччуш дан сихо ечарах хуьлуш ву хьо. ТӀаккха хьуна цунах йоккха йолуш йолу ял хуьлуш ю. ТӀаккха и суннат дара, и суннат кхочуш дара, цунах шен пайданаш бу-кх дуккха а. Цу пайданах цхьа пайда бу, хьо и суннат Ӏамал еш, хьо цу суннат Ӏамал тӀехь къахьоьгуш валахь, АллахӀ Дала хьо дукха везаш хилар. АллахӀ Дала хьадисул къудси чохь баха вайга: «ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه». Шен лай, шен лай, баха АллахӀ Дала, хаддаза суна тӀе гӀертар ву, муха гӀертар ву и хаддаза шена тӀе? ТӀаккха и суннат Ӏамалш еш, и суннат Ӏамалш еш, ай, кхечу агӀор вай аьлча, тӀе еш йолу Ӏамалш еш, тӀаккха и суна дукха а везар ву-кх баха. Ай, и бохург хӀун ду, суннат Ӏамал хьо еш валахь, суннат Ӏамалш хьо кхочуш еш валахь, сихо хьо еш валахь, АллахӀ Далла дукха везар ву-кх хьо. АллахӀан вай доьзийча долу бахьанах бахьана ду-кх и пайхамар суннат вай леладар. Муьлхха суннат догӀу шуна цу юкъе? Муьлхха пайхамар суннат, Ӏалайхиссалату вассалам. И суннат дердар пайдах цхьа пайда бара иза. ШолгӀа болуш болу пайда хӀун бу шуна аьлча, и вай фарз йолуш йолу Ӏамал эшна ялахь, кхана догӀуш долчу къемат дийнахь и суннат Ӏамал бахьана долуша, и вай фарз Ӏамал хьалуьзар ю. Иза а АллахӀ Дала хьадисул къудси чохь аьлла-кх вай: «انظروا هل لعبدي من تطوع». Хьовсийша, эцу шен лайне суннат Ӏамалах цхьа Ӏамал юй йина аьлла. Ай, хьан фарз Ӏамал эшча, и суннат Ӏамала ахьа и тӀе а тоьхна, АллахӀ Дала и фарз Ӏамал хьан хьала а юзуша, кхочуш йийр ю аьлла. Иштта дуккха а пайданаш бу вай бийцан дойра а доцуша эцу суннатангахь. ТӀаккха доцца вайн довзийта и суннат бохург хӀун ду, цунна пайда а, хӀара шиъ хӀума хьагӀ а дина, кху тӀехьа сацам бийр бу вай, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала и сунната кхочуш а деш, и сунната ден а деш, цул тӀаьхьа и суннат даржа а деш, АллахӀ Дала эцу суннатехьа е ма езар Ӏамал яр лойла вайна. АллахӀ Дала окху мархи баттахь декъал динчарах а дойла вай. АллахӀ Дала вай массеран а марханаш къобал дойла. والحمد لله رب العالمين.